Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa sahbihi mutakabbirin al-khiyara. Alhamdulillah musallina Muhammad khairul bismillah. Asamil kafiyadil khulasa Muhammad lagi bila khasasa. Amma bi jami ulul tanpa rajul bin zaman. Apa abda ajal bismillah. Nama Allah wa bi jannati wa kasmu bi sakana wa bi banan. Amma bi ta'in di wajhi ya takabir bar. Wa ya qadam kata masalah. Wa la Faslun fi ibtalil fa'i faslun fi hadith salam dari idil tuat fi dan semila wakilna fi kama kunna bila wa hatu hamsi akhlas samara fi mudari wa biniyatin mutasyifi wa amrul amr dari imi qawadi wa fi kaitatin qatarat fasan fi hadith fa'il istilidaan tetapi air ini bila isam bagi fitana wasat batak dalam bagi ulini fata fi alikus bila wasyada fi hamdina takala faslun fi nafil harakat ila sangat berlaha wa sa'anahu nyamin kinamin wa nahnu masyhudun numi kata wa janisa fulan mithil wa lama jamin al-fardunya wa sahil mafalamin nabi ada wa alim tataharrajada nahu mabin wa masan wa tatasudi wa fi dilat wa malik alim al-hakim min nafil famah ulun bihi aitun qami azli talillahi wa tazam wa hadfa nadrul Pemaharat wa faham syahadat al-mifali wa alif al-ifali wa sifat wa mislu fi lafi dalil ala ismu wa mudari an wa fi ismu malam yakun fil ta'at bil malaka bi ada au akha bila min illa bisakin sohan kuli tahrika min dilin atin aina fi ta'afin faslun fi istima'il wa illa wa qabla fakil iman aika kana misalkan kamar butamta wa inna akhira fajita man yakusul ismu ajibun aslama wa il harfani dalil ala soya awal wa soya wa ya binda qaul min ta'ala wa ilmu wa sani wa ainu fa'alin wa fa'ila ta'alin ka'adadin wa ahwala lalu wa bisakan wa alif qawiyya ini tasrif ya ka alif in berkata li wa syukran kafil ala ghairami wa ya lika min wa au ya imita dagun silale pada pada batin mutasil fa ya in wa qilban mudi ma syada mutan hayy haka bisma yaskuni safiku min ayu wa tasawala wa min urutin arya faslun fi ibtal wa min la fil aksi ta'ala mufana wa sawa kunu kusatun yakhfa in lam yafa'al min atalu fataliya in ka taqwa wa liban zadal batal alif dalu wa in takun ana lifu ala sahabata bil wajna anhum bil fa kata ibani min makamatu kada idakal sabuana saja wa nisratu mirutal yamata ulfiya la ma filin aw min qabila fa yusarul madmu bi sa'min kama yaqulu min jami ayyama ibtal wa min ta'dada min manalif wa yakamu kin bi dala turik wal wa ulama bada fa ya qalbal mudayyan yurdiyani wa wajab wa sahu fi ala wa fi awatani wal ila ala kahyal wa jambuti ain ila usatan fahkum bidal ilali fi hasu'an fil masal mutalifa lana fa'al min sahib wal bana wal fi akhina qablatan bi sa'uziyata taifa ana zaidan wa ya anu kelebelan kasandala ya tasiri bi fala pada kaya amlakan tawa muana huwa jani fitani untuk taslimut lakon kadawa mayu tumawan asy malam ya bulatun atam in yuftah hisratumi aw filahin kulli tawar ya nasrat yang qalib famata tulisanil hujanil kalimatin ya singga asrata wa hamsana walal wa nurut ibadah gharishibu fi alasud wa tawada hamzah ya fi ma'ana ma fi misri fi wa tansuil ada kasani laina tanfama kama fa'ila kasam inaifa wal madusita sarsafi lahdi amin rafin film sekal baiti akhiran isra alif juga fi fa'ila ma'ila anadatu fi lib daliyata tamudiya fa akhiran vitamin wa ayyan fasun fi ziyadati hamzi basli wa imun hamza akata wa darmatan fi iswa muayyisa halu wa bisministini min sumi wasnain wa amri'in wa ta'nisin tabi wal amri wal masari min wa kata amr salasi wa hsa wa nafika wa walif il madini tawa ala asara min arqat min jalan lil wasiham sabiqun la isbutu ila ita tibikas bidu atasif dan ziyadatan bila kasin sampai ila tabayan hujatun kahadalat wal ha wa fan kalimah walam taraf wa lam fi isyaratil mustahira wa ta'ufit anisi wal mudara'a wa nahwil istibaqam tawa'a anu fil akhir kalam ziyafin nahyi warga qadam fan asalat kada kam sunahurun ba'da alif asara min harfain lam duradif wa kata hamzun wa min sabab salatatan dari sirata haqa wal yakata wal waw ilam yaqu akama huma in wa wa alifun ansara min asrani suhata jadi bil garimaini wa kum tak sanu proses mesin mana al kalam ini wa iyakun sayyidu di fasli fazal bismil asli wa di film ila asam bagi kal japan wa khafu sakih dimni bil qafil usula fi wajh bilam dikubi wal harfu in jaza asolati la yusulu sulatan di atafu alil wa fi'lan ma huwa realizat min nasin dama wa ma fi alim fulalun wa ila fam apa alal hawa qalillah ismun mujahidin ba'in fa'al wa fi'lin wa fi'lan wa qulul wa muntaha al arbaun injurita wa in yujati famasitan ada wa tahwadu ma waqsira sanain fil sulasi wa mudumin wa fi'lun umlina wal asyati li bastan
Waghairu akhiri sholah sifatun sinatani taum. Pemendas bin Hamzun inda jatawi sedfi fama sabanada. Oleh saat namin sulati rokobila tasukun siwa mangguyiro. Harfun nasubu munasrafi bari wa ma siwa mutasifin hari. Hal ilma latu kadala tanisi bakfil ida makana khair alifi. Wal fataqa belaka siro fitaraf amikali lasiri mil tuwal kulaf. Walatu mimalai dalam makunatina sama ini koyo hawa koyona. Wakat amal litana subin bila gaisi wa kaima dawatala. Walatu milisahkan lam yatasil walakafu kot tapi ma fasil. Wakafu musanwaro yang kafu bikasira kafiri manda acifu. Kata itu kuti mama dalam kasir awal yaskone surkas juga mutaimir. Ingka nama yakufa buddha mutasil abadah bin abi hafin wusil. Wahatul istilah yakufu mudharomin kas awya wakadata kufuro. Kasrun afisula kala fasin arfajira makama yimla musol. Kata kama yali kasan ayalit aliyah kasan usukun katwali. Kata lil awal fasuduhi birama magace biadir. Kata badawi menjadi nyawila fitu kama dihafatin. Nama masjidin au sududin walima taliha ta'nisimal ha'atima. Guna masjidin au sududin walima taliha ta'nisimal ha'atima. An-nasab Al-alifal dalam yaftaraf Amerika terlalu minul akhlaq al-waqfu wa rubama utila fil asmali wa fi nasan wa fasha mutalimah. Wa basulha bi garita rigimina udi masyada fil mutam bisusina. Wasra dilahaya sesuai mahal katakan bina elazimah. Oleh sahat man fiswa man khofa atau bismin kakoli kakido amakado. Wa ma fil istifami wa ma fil isma ajri hadif alifa wa lan taqif. Oleh sahat man bisna wa kaya au kaya imatu zaman fara imara au. Wa kay biha sati alal film al biat gani ka ati masal. Wa qala da fi jaminta sin wa ma da huwa qaitani bi asitama. Bil waqfita ta'nis isma su'il ilam yakun bisa kini sohabusil. Fa naqlu in yudhamna diru mutani kata ka fil mabusil samtani. Anak lefatin biswal mabuzala ya robasun waqfin naqala. Muharakan wa harakati negala sakani tariku layudola. Awash mimida mata aqif anti fa malasa hamsan o ilana inka Wa biroha ta'nisi min muharraki sakin bu aqif ra'ima taharuki. Wa qad tanawin fil aswafi nahwi murim luzum al jatufi. wa hasil mabisi tanwin malami usab awla masan awla. Wa asbati damuna wa nusifalifan fil afinu dua kulib. Wa diri bila wakin bisibati ila istilah da wa fatikil imawi. Tanwinan isrofatin alifa waqfan watil wa berifatin hifa. Ana sapakaran asfal mukarrara ana lagi kolot min sirah. Wa ma'afain wa fa'in fa'in firasafin adna anni la fakupil. Wal wahidat unasibal jami ila musyabi wa hitam birot ain. Wa yakun la syaitu ma fatin fatab wa fatwa ainihi tusim. Wato ibisani yamin suna isani hitululin kala walai. Wa fi akhir tanwa binta al-hik wa jawab hatta. Dicamai tasi afatasnya wa hakum majmul hati taufiya. Wa subirot ila mimam min utik sawaza ila makuratu lif. Fi masih wadan subhana awli malam ya hafla bisin ka adi asali. Idofatan maktuatan bin awal aw malahu ta'rifu isani wajab. Bang subli sotir cuma kena cerita riba macan walisan tamama. Wa hamzul rimatin narif nasab makana fitasnya maun nasab. Wa tamamu makan akat tawila wa gada makan akal jalila. Wa alhakum ala alamin ayamin alamin salani bima ta'uya. Wa fa'aliyun fi fa'ilalat husin wa fu'ali fi fu'ilatin kutib. Pasal min nahwi tawil utik macan ta'yin maklan munhatif. Wa alamat tasniyat nasab amal wa alamat tasniyat nasab musul tapi jamidas nasab. Wa nawhain fatutan yasi berdua wa inakun anu kulib. Wa qila fil ma yu'at fi ismali mamiyu. Wa awli dal qabitan wa fa'il wa fu'ilun aina mutawafi'il. Wal harfu fil yarafi ala hakumin qafin wa hakmun qafin salasajain. Wal alif al jaiza apa an azul kadza yang aku sifa misan uzul. Risi bial mulki wal asli ma laha wal asli ka butama. Wa inda kuntal bamdasan sakab faqabah wa wa hatta sakan. Wa mislahu mimma hawahu jiwata ta'nisin aw madata hula isbita. Ya an kajal kursi karena sama kalimat tadi kasra wajab At-tasawwur wa sawwur syudzanil ladilati wa tama al-fur min hatawati. wa syadatar kuntu dalam simara dalam kota masalah yang kasar. Malamnya pun bidaya adalah sikat sajarin bapak wa hamsi. Waqtin bita ta'nisi masukor tamin mu'anasin arisulasin kasin. Wa man bitar kamin yusarrafa fil asli kalau tafi al intifa. Maka amal mangko sakit tasawwur malam yahwi wa ta isalisan kama. Wa alifu thalil masih itu salawan gada mal sufi yujalu. Wa syada fi idin jadi wa dhimil tani midamali tasawwur. Wartub li asun samia lan kulli fakimatan suwet wa matan tusib. Wa inda tasinu khabara khairi baina khabara fadlu khairi. Wa alif ta'zizul qasmata zata ala arfa'na istita. Wa qad ini fi salamat ala tasyatin aw sami tasyin jala. Wa qad ziyadatu falana min badi albain gaza fauna. Kadal mazidu akhirul nasabi wa ajul mudhabi wal murakabi. Wa alifu ta'nisi hajmu tawa ta'umun fasan ta Tazaka mamata afan safaqa wa masah aw mata sakran wa fil tahab. lidil ya tasgina mi ka bi alam tanasin om matatil fatun hatam. Wa hadun anil qiyas kala mahala fa fil baina hakana simah. Wajah izun ta'nitu ya qabla taraf in kana ba'd ismi fi man hada. Wa til afala subhanahu
وما به المتلقى موصل به إلى أمثلة تجريسيل وأيضا مع فاعل ما فوق كacaan itu kami terima wa ila lis alusila sayyida sertau na bugudin fi kota sama tasiri wakaya fi jaida sawada wa kalimada wa kal alanda Walia Allah ibn jamak tama kahai jabuni kewahumun kutima. wal mula aula mujabaka wal hamzah wal lam yujrun syafaka asina wa tamin kamu saat azal itu jam ifaku mamukil wa sayyidul adruba itu malam bekolaina nasra wa tadama walau bi usabi bil masjid ko jida putena mabihi damal adal Inggoiri mamadu amin khomasi juri ka akhirong bibil kiasi. wa fi fa'alila wa syuhidika fi jam'i ma faqa salasal zaqa wa ja'al fa'ali ya digor dun sabti takal kursi taka ila raq wa bil fa'ali wal fa'al jami'a sara wal adra wal kasbah wa bi fa'ali lasam fa'ala wa fi fa'ali lasma'an fa'ala wa syibahu dajain amuzalah Wa haidin wa sohdilin wa fa'ilah wa syadatil farisi mamasalah. fa'ilun li fa'al wa fa'ila ma ninggalili wa nafa'an wa afila fil ma'lama namut afin wa ghurza qala wa li karimi wa bakhini fa'ala kadalima duhu ma qasuila wa fa'al lisman wa fa'il wa fa'al qul ma'ala ini tu Indonesia Wasya'ati khutin wa fa'in ma'aman dohum wa qala fi ghairihima. fi fa'il islam tatal fa'ala wal fa'al hasal wa fi fu'in fa'inna fa fi khasu ghaliban kadza kaya tariq wa mithluhu fa'lanatun nasamu fi lam tawbin wa tawilatun tafi wa syafi basin ala falana au sayyihi wa ala fulana Wa fi fa'ilin wa syafa'il marad kadaka fi musawa'idun itarat. aw yakum dafana misla fa'ali kita wa fil maf'ul makali wa fa'al ma'id lahu fi alam alam yakun fil lam itilani qalan wa fa'latun fi al wa ma qala fi man wal yamin huma wa misu fa'al fi man tuka wa dani fi ma'al lama Wa dawa fu'alun li fa'ilin wa fa'ilah wa saynahu ajilin wa ajilah. li fi isma sahhala man fa'ala wal mad'u fi falafin qala la fa'al rasul ka patun wa zaman wa halikin wa mayitun fi qamin fi nawira min tudiratin fa'ala wa sya'nahu kamilin wa kamala wa nahwi kubur wa li fi'latin fa'al wa qayatu jamu ala fi'al Malam yudu afil amidu alik wa fu'alun jam alik wa latin urif. wa fu'ulul ismi rubai himmat qad cita qabla bilal faqat qulun nahwi amad muhammad wa fi'latun jamu tinatun li wal samu fi fa'ali aw fi ali musaiba tatimina ilali ismi mudakaran bayi min sanis akhiratu ahmad Wa goliban afnahu mufi'lanu fi fu'alin aqolihim syirkanu. wa akhir ma aflu fi minasula sama fi afal nyarid in kana kal anna wa bi matin mata misnu atil arufi li fa'alidas masala ayna wala rubai ismin ayu wa salu wa badu bika satin wa anya fika aljul ma asal ka sabi Afilatun aqulu summa filah summa ta'afalun jumuhilah. kaifa tanasiya al maksur wal mawdu min tasan wa naturun audit teraran wa ma katamtu an nasya'in tama wa mana ita annahu yuzur wa sibat masabat asusirwa wasakini taliya ghurfati akhari wa bi fati wa qalan qatrawu insya kana ilmu anasan mata mendadaman bidayah mujadah Salimal aini sulasman anil idba a'ain sya'ahu dimasubil. fa alifat lil fabahat tasniya wa ta'at kalis mentanahya al-fatihah bikin bosan bang riba ijama tauhid wa alif wala fi wala al-fatihah bosan bang riba ijama tauhid wa alif wa maksudin bisa najul ikana asalatin mutaqiyan Iwawin au hamsin wa qal mantuki sahi wa masada anana fi Wa kusin maka sohor afi wa min sunia wa nahu ilfa intisain wa hayat. fi gharizati kulatu wa alifa ali makana fi akat ulif azal ya sama wa tawa jamu lati umila kamata akhiru maksud bisa najul ikana asalatin mutaqiyan al-maksud wa manjud wa qasadimat titi wa mujwa'u alaihi wa lasabi khulfiya ka Wal adimun nadiri takosin wa damatin binak kal hija wa kal hida. kama saril baladi qad kuti afi hamzi wasin qara qarta'a amasaha ka qabla akhna al-qaimat fi nazuri hatan urik kafi al mafalim sabi mukafilatin wa falatin nauduma Kali nanti him ali akhir tu betul kasim bikasim dohi Hidas munis tajab min kopi torofahan wa kana dinadirin kal asap. at-tahnis wa mutafa'il fa'ana wa katamu tanafa'il fala ukhita sama fi ala fa'ula fa'ula wa fa'ila fi'la maf'ula lima dia fa'alahu afil mutalatal ini mafa'ala lau kada ka khula tam asal ka wal zuli goli hadis da Wa kafu barosu masih bagrati kroi sama al fukuro. wa marata wa ismukal sam'a wa nasran asif ngasab'a al syahar fi makani ulu la yubti bas murqa wa dula wa alifutani sidatu kasri wa tatumatina usal huri wa min fa'idin ka ka tin nabi masuk wa wal bin nitatan dani Pada kami alun wa matalihi tal farqi min di pasutun bihi. wa matali farqan fa'ula asmalun wa limi fala wa muf'ila wa yura fatakir bidamiri wa nabi parti kita syiri alamatu tani sidaun awali wa fi asami qadaru takal katif al hikayah wala makiana mi badiman in ayat min anti tibiatan Wa intasil falak tuman layah tarif wa nadirul manu nabi nabi urif. fakul manuna wa menenam sana ini kita sakam betona wal fatnas masilit tawalad fi mandi isir tapi musuhan kali wa qul imam qalatan bin mana wa nul qabata musanna muskana wakul manani bamane badali ifami bibnan wasa kita deli Wa kul wa fani kimali makuri biman waruna harik mutlakon wa
asbi'an Di ay kaliman kerjoin an yopia keluarga awal taswir. Kama kana wa kadza kam kain wa kadza wa anta sitan yuzul la ma fi sin tusib. Wasamila nama bilang ka asyaru amiatin ka amri sana mamaro. Wa ajisan tajo min wa imalit kam hafa jalan da maisfil istifhami kam bimislima maistat isrina kakam sason sama Al adat wa bil fa'ila munahmi tati halit qabla wa yukamat. asal isna fi hati asar wa nahi wa qabla isna qura. Aw fa'ilam bihalade yadi fi'ilam muraqabi mudan fi afi. Wa inna tamisa sana sani mu kapan fati bidal kibaini. wa in turij al aqali mislama faqu mal ja'ilin lahu huma Wa induri kagala minum nizli tudhi bilam selapat fajini. Waktu mu fi ta'lis cerita wa mata zakar tafad kursa inal bi gurita. Masum ini sunai fama faqi ila asyaratin ka fa'ili mifa'ala. Wa inu difa'ata jamma wa qabiya qabina wa ajazin wa ya wa mayazu muraqaban bimislima mujab isuna fasawiyan huma Wa maizil isna titis inati wa hina fa'ina hina. wa ladhi gurra fi warfa fi al wal fatu fi juzai islam wa wali. Wa awli asyrata tata wa asyara isna ida amsata sa'udakara. Wa li salah satu mati satu mama bainahuma inu kiba ma'udimah. wa kullata ta'nisi ika asraf wa sinu fi almik asraf Fa kulatan ta'nisi. Fa kulatan kita asra wa sunu fi adam tasra. Wa tan kawasan basan muqarrita wa tan kawasan muqarrita kawasan madin dakar. Wa mi'atan wal alfa alif fadiyati wa mi'atun rijam minas yang rutif. Kita dicari meja sama bila dikira dika asari ila satan bika ikulil asraf fi atima ahadu mudakara Al ikhbar biladi wal bilami wa inya kemar satu al zahiri berok dengan masal. saya bagaimana zaman saya silat min dari al kasari wa kemana kalau batal. Wa akhbaru nabi alam badima yakunu fil filqat taqaddama. Karena pikir film sana wakilan wasmi fa'ala wasna apalah. wa kullu ta'khirin wa ta'rifin lima ukhbiru an wa guna qad kutima Wa billadini waladina walati akhir murajain fakul musbati. Namun tadi darusat pada darusat karena fatma fadal. Wa ma siwahu ma fa wasidu salai itu akhlafu mu'datat milah. Makila akhir anu bila di khabar anil ladhi muntataan qabla istakal. amma walau ma wa qad yali hasmi fi'il mutmari uli ka obi dhafirin muakhari Wa fi ma tahtidu muswahalla alla ala wa ridwan fillah. Wala wala ma zaman ini kita idan fina antu wujud apa. Wa fadil faqala fi nasi dalam yabwa ma qad bida. Ama kama ma yakul min syai'in khalidil bitil biha wujuban ulika. faslun law wa in mudaritun ta'ala hasurifa ilal mudinah walau yakikafa Wa hiya fil ihtasi fi falai ka'in la tinala fiha karim. Lau harfu syarfin mudin wa irakil ila musafir nakun gubil. Awam sesmi wa rabbama rusyaba ta qasami syatun bila tu bar muqaddami. Wa inda wala ya wa qabidu khabar fa syarfin min lakum bil ahdan. wah dibladas lima in syartin wa qasam jawab ma'akhor tafawa multazam Fa syartu yugni an syafin qar'ul mar aksu qadati man khawim. Baca semua anas menjadi nasrafa wa bilin kucingnya tadi kita. Wal filu min ba'di ziyasya iya tarin fi fa wila fi tasgamin. Matalau fa tidak percaya kain tadi ida namu kafa. wakrun bifahat man jawaban law irsyatan li in agri halamnya jahil Fa fatamatin rafukal jahasan wa rafuka tamudari'in wahan. Nama dia ni ma'amud dari antul fi ma'amud khalifaini. Filan yaqtadi nasra ta qudima yatjaza wa jawaban usima. Wa itu makna wa fi ini maka ma bagi atau di asma. wa zimbi'in wa man wa ma wa ma'ayin mata ayana aina itma Bila wala min taliban ta jazma fil qala fil lamma. Rabbul fi'li wa sadahat wa anna nasun fi wa ma rafaqa min wa akun rawa. Wa in alas min khalisin fi lunutib tamsibu amsibitan namun hadif. Wal fi'lu badal fa'ifi wa jalan sekanas bima ila tamannya dasib. wal amru in kana bi ghairi falatan si jawab maksud mau bala Fa sabtu jasmin ba'ta raja'an an wa sabtu jasmin ba'ta raja'an ada da'an qabla la tanzakhun yaqa. Apa ada guru nafsi sajman dan ini entas itu kalau jaza bukan musib. Walau bukan fa in tufid mahma makala dakon jatuh wa tudira jasa. Gabata fata binafin aw talabanta ini an wasat wa munasab. qatil wa hatta halan aw muawala irfa'an wa sibil mustaqbala Fatil wa alam sidhana kama afa khairatul hima. Asal tahat wa anna nasun. watil wa hatta halan aw muawala irfa'an wa sibil mustaqbala Wa fatahataha kadamar anahad min qasata sulta hasan. Kata kafa tawi sudah fi mauti atafil an khafi. Rafa'ana min mudira umdara badana fikan has maunira. Wa baina lawara min jamin bijim ida anas fi ma inudim. aw qablahu yamin wa sifat fa'ida ida min ba'di atin wa qa'a Fa ana sawbidan mustaqbala in sudut wa fil qadum salah. Kami waqatum umilan waqatum amalan amalan alama akhfiha sabat amalan. Fasibya wa rafa sahiba takita fi fahamin anafa mutarid.
Wabilan ini sebuah kaidah dari anabata ini malah tim badilan. Pak mudhari'an idayu jarratu minasibin ladat min ke atas atu. Malah yang sorif alitirah autana sumjur firman ibarat masih kala yang sorif Kama yakun minhum mangkusuna fi rafina tajabarna kafi. Inda tami min wasya madagora mi kalimat tarif fi yasara. Wabni ala kasif alain alama ma'ana sama wa nabi sama. Wal akil wa ta'rifu mani as'ar ida bihi ta'yun qasan yu'tabar. pada alama maksur fahu in tilaka fauli tabi as'ala. Kama yashiru alam jalali bizitati ilhatun alisa syarif. Kata kadu wasnya khusu bila awal bi kamatin wa ya'la. Wal azami wa diwatain mazatin ala salasi safam dan Wajhani fil adli mitashkirong sabat wa ujmatan tahida wal manu ahad. Kau pasalasi kau pacul asakar au jenis mar pasmagakar. kata anas bi'an mutakwa syartu man ini arakan bertakwa. Kata kau sini falana kau tafa naukas bihana. Wal alaman naksar famal kita taki kama sinah matika Wa in bihi sumiya au bima laik bihi fal israfu manuhu yahid. Wali syara wal fi talanjam ya bercampi sabahu ni umur maman i. Wazatilan minhu kal jawar wa kamacan asri kasari. Wa qul jam mimus bihin ma fa'ila ay ma fa'ila mimman kafila. Wawasu asri diun kawas masna wasalasa kaum mami wahdini alban faragama. Wa man u adlin ma'awas mutabar bilab ni mas nawasula sawa ukhor. Fa'at stalun wa akhyalun wa af'ama surfatun wa qad jalal man'a. Fala tamliku tilakoni hudi fil asli waswan syirafu muni. Wa alghiyan radal wasiyya ka fa'in marudal ismiyah. Wawas fu asriyan wawas afa mamna atas tani simbita ka asyarat. Wa ida fa'lana fi yuskin salimin an yurabi ta'ita'anisil khutim. Fa'alif tanisi menakan mana asrafal lagi wa kau. Asarfu tani manatamu kalina manabiya kunil ismam kana. Nuna taukid. Wa bilan dapat dapat nilaifa mantama taqulu fi kaman kifa. Wa tidak ada ta'afi bakti mami asli habi wasikan ultima. Waktu kopi fatan nisat kineroti wa ba'da gari fatatin ida tatu. Fa'alifan jid qabla wa kata wa akita fi ilan ini nasu usnita. Walam taka khafifatin fata alif lakin sadidatin wa kasra ulif. Namak syayin dayu nabil kasih wa yaqa musyawun wa kumaka susawiyah. Wadifu mi wa fi ihadan wa fi wa ya syakum jani Wa sebab. alfu min hurafi an ghairol ya wal wawiya an kas ayana sa'ya. Fal mudmarati fanau dan ilal alifa in yakun fi akhir al alif. Ashkuluhu qabal mutmarin bima jana samun taharufin 45. Wa ghairi imam bi tawal bujaja wa ghairu ma kutiftaka berja. Aw muswalan fi qasan min sabala wa qala ba'da bawala ma badala. Akidani al-wayat al-atiyada Walafin al-syartan imatalia. Fil taqidu fi dunah maka nuna jismana wa kistan huma. Asma'ul af'al wal aswati. Kata ladzi asata hikayat ka qawai zamina nawaina wa qad Wa ma bi kutiba ma la yakulu min muswi min fil sawu ya jalum. wa qam binagi la diyanawan min ha ta'ifun siwa bayinu. Wa malima tanuku an min amalah wa akhir malidi fil amal. Kagar wa yakala rizqaini wa ya'lafu tamastaraini. Wal fi'lu min asma'iya wa qadatuna kama ilaika. Wa ma bi ma'na balaka min kasur wa yaruka wa hayata nasur. Mana ba'an fi'lika satana wa safu wasmu fi'li maka da'wa wa ba'a. Takdir wal ikra wa kamu hadarin bila yaj'ala mukram bi kulli ma qad kusila. Fasyata iya yawa iya setelah anca bil pemangkasan dapat. Ila ma'al atfi afit takrari kadul gamadul kama yada sari. Wa tunafin dalai yaswa masih wa sarfi ila zaman. Ia kawaca wa wana sama adil bima sita ucap. Al-ikhtisas wa qad muradatuna ayin wa al-kamis li nahluku ka asqama badal. Al-ikhtisasu kanita kinayaka ayil fadafi isri dunia. Atarhimu walid liran bakhamut inna nitabali likayas anu amata. Wa tasimil awal fi kam muslima wa jibizil wa sinin bi kama salama. Fakul alal awal fitan mendaya samua sami alasan biya. Waj'alhu ilan tadi mahdufan kama law kana bil akhir wa antumima. Wa inna wa itabata hatta tifal fakifun ma fi ulif. Wal ajizah murakatun wa qal tarikh mujamlat ma ta'amruna. Arba'atan fasaitan wa khufu fi wa yunaya bi ma fanu fi. Wa ma'al akhir fil ladzi tala inzidalan dan sakana mukammilan. Ila rubaiyya fama faqal alam tuna itu fatin wa isnatin mutam. Bi hadza wa firbat wa la tarhima wa inna tilka khala. Wa tawisun wa bakal fi kulli ma'un sakila wa ladzi katruqima. Tarhimani dibara munada kaya suami mada aswada. Anadbah wa qaulun wa adiya wa adama fi nidaya da sukun abda. Wa waqifan zidha asad ing turid wa intasa fal madawal halata zid. Fasaklah hatman awli mucari sya'in yang bil fadhi ma bila bisa. Kazakatan milati bi kamal musilatin aw ghuriyan kal amal. Wa mun dal manu bisilu bi alal masluwa ing kana bisala udif. Wa idabul masabila desa kabul samjannya riba man hafal. Falil munad alimang dubin wa manu kirolan utab wala ma ubima. Al-istighosa wa lam nasqasa aqad alifa mislu sudah asfin ulif. Aftama al ma'tufin karata ya fi siwa dzalika fil kasriyah. Ida suhi sa munatan fi dha bil maftuan kaya lan qadado. Asmaul asma'i lillah.
Wasa fi sabika fa alil wala takasbatu wa fi sayyid Yusabil musawasiya khobasi wal amru hakada minasulasi. Fa fulu fatima tu khasubini ta'luman mana kata watarota. al munatal mutafilai al munakalim wa fil ta'afati ummati arad wa syar awif tafamin li taiwat wa fatul lafaz sabah bil zamar fi ibn ya ibn amma lam afar bajal munata saha ini dafiya ka ati adda dia Faslun kitabi ilmu nada dinah bisa sadar ausi yang tasusanin wajum mawah ta awalan tusif. Fa tu isarkan ka sifat in kana tar fa yubul alfat. wa ayyuhal ladzi warwa wa sya'in sibada yurat wa ayyuha masbah al ba'du sifal zamar bi rafila dalil marifah wa yakamas wa amanas ka fa bi wasani wa qamyatuka Wa masih wa khurfa awin si wajah ala kamustaqilina sakon wa badala. Tapi ada dalam mudafatun an al-isbunas panka al-khiyal. amit ta'wa aksarullah ma fa wajib wa sadayuma huma fi qaribi wa bi tirain khasajam ya mal ilama Allah wa magil jumal kami mau semati wa min malas jika kau damin begini Wadamu ilal yalid ibnu alama au yalid ibna alam qad kutima. Wa nahwa zanatuma wa tahna min nahwi ajid masail tangin. wal mufrad al maqur wal mudaf wa sifati man khalafa wa min dimma mama bana qabla dia wal salamu salati bina in judida kami ma'afa menantam fada ala latifi wa fihi qad uhida Wadaka fismil jinsi wal musyarilah qala wa man yamna fangsur adilah. Fa hurmat bin wa mutwani wa tamusasan qad arfalama. walhamdulillah wa wal manutib au ya bahur wala dalam sulit walim munatana ya kana ya wa ya kada ya sumahaya al qadar wa ibdal fi ilmiya fil kamanya si ilaina yasta'in binai'an Wa kadali mudomanil hamzah yali hamzan kaman da asa idul am ali. Awik kata kata awik malaka anna tapi dia kata samala. wa min damir hadirat bahriyatu kulla illa ma'an hatta hanjala azuru khalitan wa qabbilu lada wa rafaqa wa khud nabal muda wada ali itu bi insun kasal sahibatan kasam galatun bi salib Mutobikon abadun au mayastamil alil fa au kama tukin dibal. Atap ilmu sutu bi khumfi wa khum bila wa siratul wal musabbatala. atfan nasake wa tifala sumsibi fi ila wa asai samut al-jalala wa hatta masbi'in bada wa nasabi wa qalal filal al filasi bi ati amin mizan ka bagi ma'mul dapan ibahin duki Wal fa'u qad tuhtabu mama atofat walau itlalam sawa yang farodat. Fa lasa idil lazimati qada fi nadbi wan nasisya misbata. wa udu khafil lata'atin ala damir khafil lazim al-qaju ila wa fasli ma bila fasli alif al fashion wa dha'a taqid wa inna la dami wa fi mutasir atata fasil bi damin fasil Wangkul bihalisan mal awali bil khabaril musbati wal amri jali. Wal mudmarati fanau ila al-fa'in yakun fi akhir alif. Wa fal kalakin kata masufaiha kalan akun fi maqbiha. wa lakin nafin aw nahyan wa lanitaan aw amarna isbatan dakala wa mislu afil kasi imma saniya fina wa imani wa imana iya wa inna la dami wa fi mutasir atata fasil bi wa tama akabati bawa idam fi dunuki lab sama fada Wayir abih qasim bi aw akmi wa suqa itrafun biya aitonumi. Fa fin kita ina aku manat lafat ina kumima fi dhamma khalat. wa rufama usulatul hamzatu in kana khafal ma'na fi hadil umil wa ambi hadi usulham sidasya au hamsatin ala di aymuniya Watan biasa tip ala kulli wajah la yakun illa wajah talaidala Waksus bifa in atfama lesasilah ala listaqoro annahu silah. Fal fa'ulit tarki bi tasali wa sumalita min soli. wa hasbiha afala la yutimat wa kasafa hadha babni fatibi wa sabikana wa laika fil ma'usiban muwafiqa wa bi ala kan pas bubal wala ala kan kalam yang tunu nakin dalah Wal adhu mutlaqan biwabin sumafa hato amo kafikas wa wafa. Talib bi hatin mungkin atna sakwa husbitin wa samina sotat. al-atfu manang bisna fil akri wa laysa ayub tala fil mardi masalih ali bataliyat rafi ghayuna wa yaqulamu ya'muru apa yakun ana munafaq ni kami yakun al kaini Fa awliyan hu min wifakil awali ma min wifakil awali nak wali. Tadil kali tapi ujubu sifat hadil positif min sifat. al-atfu imadu baina asal wa ghuratul anat bayanu safat atau qid wa munharar bila dikata bahasa laki bi wala dam irin tasal wa qalan tu fi ismil wakila kadal hurufu wal madawasara bi sawabun kana amma kabala Wala tu itlah dodomira mutasil ilama alam diladi bihi wusil. Fa ma min at-tawqiti la bil majmu mukarraran ka fal katri kirji. ana itu tarrafi ma'akat fi masih wa itu lazima wa in huwa akad dhamir mutasil binasi wal aini fa ba'dal mafasil wa nabi kita fi musana wakila masni fala wa wasni Wa afala iyu fi tawkidul mangkurin kufil wa anu hati basrati man usamil. Fa tuna kali kata juga ajma'u jam'u ajma'u majma'u. wa fatakun nakatu fi ajma'a wasamalu ayatu ngaquli fa'ila min amma fi tawqiti misran nabiyala wa qulan itu fi ismil wakila kita sama'an bidamin musalah Wajma'huma bi aqulin inda fi amali sawahu dan takun mutafi'ah. Fin nafsi aw kana ismu utama ada bentuk kalau akada
anak tua min alman o dengan nanti okila jujuhat wa nanti yakil warfa min siwata dalam mudara mudadam sibana idaro walta awal bi iya kemayana di dunia abada hak amin Wa innu utun kasurat wa faktarat mutakfir li dikrihinna uti atwa na ama minay wa makna wa am ajur isna anak tua berwahid ini zakala faatitan farigula ta'ala wana atu bimasarin kasira pada zamul ibadah wa tadhkira Wamna'na ika atat ditalabi wa inan fakala api wisudi wa na'atu bi jumlatin munakara fa utiyat ma utiyat wa barot Wan adku misakin ka sabna dari bahasa bila dari min taswir. wala tauhid wa tadhkir aw syuh makal fi'il faqtu makafan wali utafi tarikh wa negeri malim matala tahun kami koroma karena tetapi memasak babi wasmi awas mima bi dalam ya fa ufil i'rabi asma'al wal la'tun wa tafidun wa akmu wa badal Akhil taftil kalan taraf nasna fi awla bil fadl nasfiki. rafu zahir nasmata apa fi'il akasan sakata amas miman anda khairan walada ikhbarin tadi mulas dan waroda wa indakum bitil min sabi mafalah makun ambatan maqadim ada idana wa tamana in wa illam tani fawatib kuma bi kurin Wa asdid asyata ajuhu. ada idana wa tamana min wa illam tani fawatib kuma bi kurin Wa indakum ada idana wa tamana min wa illam wa tani asdid asyata ajuhu ma yakhluqu pada suri atima. Wa tilwa al tibuna wal marifat wa tifatu wa amal arifat wa ini makun mudatu ujian wa tadhkir wa ayatwa wa afala tadil isul wa abada taqdirun aw dha min mujrida wa ma bihi la ta'atsubun simani beda tadrisil submin masuki min buli ta'ajubi af'ala li tafsili wa balad ubi nikma wa fi sama majra huma wa musad wa maswata fabi kafa afajr bi fawadunatan imam hakasur. qauli zal muhsayan kana la ta'tibu da fawaidul masalah wa masaluni ma badal fi'luda wa indurid ma faqala habada wa aga bisa sa'awat alami di salah satu kan yang mahmud wa liyu qad musyrun bi kafakal ilmu nikmal mukana wal mukafa Fa jadi kadul maksus fatum kita au khabar asmin ya kaisa ya abada. wa mayizun wa kila fa'ilu fi nahwi ni mama yakul fajlu wa jamu tamisin wa fa'ini dhahar fihi lafan bukati sahar wal fa'an memang ini pasti umum maisin kan maka mama saya Korene al amudu fil lima korona hakani ma ubal kuroma Fi lan igoro mutasarrifan ini wa fi saraf al asmaini. hatta ajibu wa faslu bi dzarfin aw bi hadhi jan misalan wa khulfu dzaka sakar wa fil hadzal babi la yaqdama mamlu wa sawu bil sama wa binudul kumudi kalimat ke wala takis ala ladhi min husin wa masdarul adimi ba'du yang tasik wa ba'da afil jaruhu bil bayajib Fa asdid au syata au syata ma yakhluqu pada suri atima. wa khulati wa sinta asala wa bi salmi satu laku ilah wa sukuma miti salah sujud fa qabila fatin tambah ghairi ittifaq wa fi kila filani kitmanan man lazim man dasafin bi hukmin hatimah wa hadfama minhu ta'ajjab tasnafi in kana indal hati ma'nahu yadi Wa tilwa afala subhanaka ma afa khalu lana wa asdid bihima. fi afalan fi fatama ta'ajiba uji bi afil qalam sini juga sifatu musbatu bisufaili wa min idafati litali hawa ma lam yakhfa fa bajaba zibisuma dia mudahkan menjalankan wala tajubiha ma asman min al-farah farfa fi hawan sifat juroma al waduna al masuba al wamat asol Fa sabaka ma tamalu fihi mutana pakon uta sabbi wajab. fa amal syai'in ma atalah ala tilazikar wa khutbah sawu hamila simil hadiri qadail qabil zamil ghairi sifatnya susunan asal fa imanan biha musbat ism fa'ili abniyatu asma'il fa'ilina wal maf'ulina wa sifatul musyabati bihima wa nabana lan an hudu fa'ilina wa fatatin aw fatan kahili Fa fismi ma fil sulasi taratina tu mafil ajmin fasad. wa in fatahta min makan rasa sos mafil kan sintadar maka simal ul akhir yang balqa wa dam mimi sayyidin qasabaqa wajib atau minta ism fa'il min qadi salah sikan muasili wa af'alun fi qawlin wa fa'al wa fi siwal fa'ili qad yakna fa'al wa af'alun fihi qawlin wa fa'al fi siwal fa'ili qad yakna fa'al Wa zinatul wa af'alun fihi qawlin wa fa'al fi siwal fa'ili qad yakna fa'al wa fa'lun aula wa fa'ul ka yahmil jumlatul jamul. Wafan fa'annahu asyir wa nawasya wa nawul ajari wa qalil fa fa'al wa fa'il wa ramatan kiyasu fa'il kafain yang siris ma fa'il yang di salah satunya kena kau ada abniyatul maswadir bi ghairi salah siti al maraf wa syadafi ayatun kal himrah Fa fa'al kalimar atin rajul sawa fa kullu insa. fa'alat fi'al wal mufa'ala wa burum wa rasam adalah fi'lan aw fa'alatun li fa'ala wa samaki salani al awala yang siwasan kasafa dan mama ya ga'fi asali kata wa lama-lama ma yalil akhiru mudawah ta maka sitil lisani maktub
افتتاحا فاستعد استعارة سماعكم إقامة وقل كالعجيم وساكت تسكية أجمل إجمان تجمل تجمل وغير ذي ثلاثة مكس مسيره كقول سبتدس وما بيتا وعلفين كجمال وما أتى مخالفا لما مات فبابونا كوتا سديوالدا Fu'ulatun fa'alatun li fa'ulaka sahulal amru wa zunjazula likafu alun alu syaitan semar syaitan ya syaitan wa syaitan lilfaul kasuhal فأوان يزمتنا أنك أفضل للذي تقلك malam yakum musajidan fi'ala aw fa'ala dan fadira fa'ala وفعل لازم مثل قاعدة وقل بتلة كهدا wa fa'ilal lazibabu fa'al kafarohin wa kazawan wa kasalan alun biasa masalim atamin di salah satu kata yang mana اسم الفاعل وقد يضاف إلى اسم الرحيم من تمام متمم وصف وارد فهو كفيل سيغ المفعول في معنى وقال متقافى فيتفي وكل ما قال الاسم الفاعل يتسمى مفعول بلا تفاعل wajur awin siktafi Allah di fawal kamu takit sahim wa malamanahat fangsib akhir biwali waktu minha kama lakukan itu وما سوى المفعول مثل أجر الفعل واسم تتيها شامل فيسaikum mal fangsib bitil iman itiluan waktu wa najm masuk muqtadi وما سوى المفرد مثل أجر الفعل واسم تتيها شامل fayasaikum mal min amali wa fi fa'ilin kala dawa fa'ili فعل أمي فعل أفعل في كسر أفعل بدلو wa iyakun silata alfa fil mudi wa ghairi imalu qadrututi wakatnya kono nak tamah dari fastakul amana dewi وهو يسيفون أو حرفا لتاء نفين أو جاسفة أو مسألة Fafidas mufa'ilin fil amali in kana an mudi bi masili من المكتب وجل ما يفهم ما جل من أفعل باي محل فاسن wa ba'da jarrihil ladhi udifalah kamil binas min awfiraf inamalah indana fil ma ana ma akhir mahalu wal masal amal كفعل مسار أهل الكلام المدخل المشارة مع معال al mudafu ila ya mutaklimi wa alifan salman fil musayyan hudilin kalaba ya nasan بدل قوم يفي وإما قبوا عندما وجل يهن aw yakukab ini wazidina fati jami'u hal ya ba'da fatuhah tudi akhir ma alika lillahi dalam yakum mutaran karima kota الإضافة فاسنة من وتيراني جدا في أجنة أفنة أوليتا fasul yamin fasul mudafi si bi fi'il man nasama qala udhafa nasban bi'ab بشهد أثن وإضافة إلى مثل الذي له أتى تعبلا wa yukdafu sani fayaqul awalu ka halihi ida bihi yatasil lakin bisyati an yakuna mahdhuf masilan lima alifat utif وربما جعل العذاب أبقى كما قد كان قبل حتى تقدم wa man yalil mudafa ya'di khalafa anhu bil rabi da maudifa وأبو نسبا إذا منك قبل ما بعده كتوكي qablu ka ghairu ba'du hasbu awalu wa dunu wal juhadu ayatun wa alu wa mungkin an fara ila tinala wa utifana min utima وما ما فيها قول ممكن فاتن وكاسن سكن راسل wa alzamu idafatan la tibrazil wa nasubatin biha an munadar wa mungkin an fara ila tinala wa utifana min utima وما ما فيها قول ممكن فاتن وكاسن سكن راسل wa alzamu idafatan la tibrazil wa nasubatin biha an munadar وإن تكن شيطان أو إسبع مفهم لكم كامل بها كلام autan bil azza wa khususan bil ma'rifah musulatan ayan wa fil aksi sifah wala tutif lim fasil ma'arfi ayan wa irtafa adifi وما سوى المفرد مثل جاب الحكم وصل تعمل wa alzamu idafatan lillah summa lillah falako idatalah وقبل في لما بين أم تدعى ومن بنا فنيا فندا watni awak rifma fa'id ojuriya wa khtar bina matlu wa fi'ilin dunia watni awak rifma fa'id ojuriya wa khtar bina matlu wa fi'ilin dunia watni awak rifma fa'id ojuriya wa khtar bina matlu wa fi'ilin dunia ifrati itu maka iman kait ayat yang macam itu وأنا سامو إذا فاتن الجمل حيث وإذ وإيون من متمل qawadala wa dawala sada wa shida illa yudari labba وبعد ما يدفع حتى ما ينتنع إلى حسن دهيون حيث وقع wa ba'dul asma yudofu abada wa ba'da qad yatilah dan mufrada wala yudafu sulina fi tahat man wa ma'nan wa awil bima idal warab وربما أكثر سنة أول تعسان كان لها في الموالاه wa qanuha fil aswika fi naqamusan aw jamasa fi lautafa apabila di laut di persanika itu menjadi dua sejan qawasu albikal mudhafi muktafar in musilat bisanikal jadi sa'ar adil itu fatus wa nabiyya wa tilka akhiratuna wa nabiyya para para cina adil amali moro il qalbi qalil hiyali wa ayu syabil mudhaf yafal wasana an giri la uzalu bima siwadani kawas awala awatihi tasabila di dalah wasaniya jurwa min awfi dalam yasu ila datawal lama huda bulan tadi rafi au tamina mimati tibu patrisina kurful cari waktu cari bisiwar pada tahatin wa biur matari wa hudi farqa bazar badal wa fa badal wa sya'ada lamal wajita rupa pada wajita pada bawa kaki fakak tali muwajah namika wa ba'da min wa an wa ba'izidama falam ya'un amalin qad kulima fa inna jurafi mudin fa kamilu ma fil khudina afistaqin
Aku bangun dari menahan sarafa dia fil kacil muta'a. Wa sumilas manangkadaan wa ala mi'asidari ma midakhala. Syabi bika fi mabiya ta'ala rukanya wa nawasa idan nita ketin wa Syab Syabi bika fi mabiya ta'ala rukanya nawasa idan nita ketin wa Waqat taji mauti abadin wa ala kama Allah mauti akon juhila. Ala al-istilah wa manafi'ah bi anna jujun anaman maqatan. Bukasain wa ati'atul siki wa mislama wa min wa ambil liki. Wa sida wa darfiyata sabin di bawah fi wa yubayina nasababa. Wala mulimiki wa syibi wa fitatiyatin aidan wa ta'lim Il intiha tawalamun wa ila wa min wa fa'un kumani badala. Wajida fi nafin wajibi facana karatan amali fahmi mafar. Fa'in wa fa'in wa qati fil amri fa'id wa fa'in wa qatan fil amkin wa qata'ati lukat al-azmina. Wa ma rawa fina yurub abadana sugada kawa nahwata. Kasus pimut wa menduatan wa bi'id menapa mata ilahi wa Bida khuris mungdumut wa hatta wal kafa wal warubawata. Mundu rabbalamu kaywan wa tawal kafawal bala alama mata. manusia batu mau dirasa kain kan. Hak huruf cari hak huruf cari wa yang indah taqala syarat yang nalah. Atam yes wa amila tamiz ko timbala ko wal fi'lu tasif nasus biko. Wa Julpi min isyita kalau tak ada bafa iraman kan manan katib nasa. Wa ba'da kulli maqtatu ta'ajuba maiska akim bi api babin abba. Wal fa'ilal mana seban bafla mufadin ka ta'ala mazila. Anas pada muda falsafa in kana misal min kari zahaba. Wa badati basibihas uru ida tabdah kamudahin tanti kita. Kasih bi atam wa qafiz wa manawini asanan matamno. Kasih bi atam wa qafiz Ismun bima maminu binakirah insopu tamizan bimakat pasyarah. Al halu wal halu kasitafu ma fi amil wa fatuma yutafu dhikru khudil. Rajumna fa hal sima ma kuti ma fi wa na kuma tuna afima. Wa datu wa min badahan wa mudada law mudari asalan musnada. Pada tepatin bi mudarin sabat hawa demi wa wina wa wi Wa hawa. mauti al halikaji ujumlah kaza ajid wa wanah binriklah. Wa intu akid jumlatan fa baru amila ruhu ya akharu. Wa amin hal biatat kita fi nahwi la ta'safil abdu musib. Wal halu ka jaji uda ta'atuti lam fatin fa'alam wa ghayra mufati. Wa nawzatun mufadan afa min amil ma'alam mutajjajul ayahi. Latil kale tawa ka'anna wa nadarna sa'idun mustaqiran fi hazar. Fa amlu dumuna minal filah khurfa ma akharan yang ya'mala. Kaca isin takdim wa kamu sudah ada rohain wa mukhlisin dan da'a. Wal halu iyu sabi film surifa asbatin asbatin musarafa. Akan nazis amal di fa'amin sasui fala tahifah. Wala tuzhala minal mudofilah ila idatul mudofu amalah. Fa sabaka halim bi habin curakat apa wala amna faqat barat. Ibadin nafin amudahi kala ya bigurun alam rin musasila. Malam yunak kalau likantul ala ila meta akhar ayu khas salahibin. Wa masalah menanakkan halayak kabli kasatin kabatan dan Wal jendal. halu in urifa laftun fataki tangkirahu ma'nan kawah dakastahid. Kafi umutan fi kerjatan biat wa karazatan asatin ila asar. Wa yaksul jumutu fi syirafi buktin ta'awuni fila takalufi. Makonu mutakilam mustaqo ilai balakin sama saqo. Al-hal wasan futa temedasi kubur fi halikatan dan ada Al istisna wa kahola hasa wala tasab muwafila hasa wa hasa huma. Fa hajir sarafa mahfani kama huma nazfulani. Fajar kisah bagi yakunu indara pertama sebuah sunu kotiarit. Wasasina si babila sabah khala wa fi ati wa fi yakunu badala. Wali siwan suaya minus ala asamani wal ji'ilah. Wastas majron bi ghairi mu'raba bi mali musatan bi ila nusiba. Alam yatu ila muruna lima kuma fil qazi hukuman awali. Mang silata semua cukup diwahi timin hal kamal kana finasa itu. Wa tunata prihi ma ataqadumi nas bilmi kumi wa tasimi. Fi wahidin mimma bi ila sesibalasa anas fi sudahu Wa in tukaro lali tauhidin fama takiri taksiro fil amelida. Wa alhi illa tatatab tala tamru fihi marfatil ala. Wa yu farasabikun ilmi mafatih kun melalui itu mah. Wa ghairu nas bisabikin fa bi qadati wa la kunas ba tarawarat. Iba mata sawan simbaka wa anda mai fi dan maka Masas nabi lama ta'aminan tasifu abada nabi aukana fi tuhib. Al mafluma'a. Fa nasu illam yajid asbajib awidat mal amalin tusib. al atfu imkin bila dafin ahakan nasbi muhtaran kata dafin nasab. Wa ba'da masiba min al-kaifa nasabi fi liqam li mubtadi badal arab. Imam minan fi wasibi sabatan nasbul labi wa fi qali ahab. Yusobu tali wa mafulan ma'ah inah bisyiri wa tariqa musri'ah. Al maflufi wa cuman terfan wa qatyan wa armatan masir wa takafi terjami yaksuru. Wa khudil tasarruf la lazim barfiyat ma asyaran al kalim. Wa man yurad darfan wa ghairu darfi fa tagadu surah fil fi. Wa syadda qawni damakisan ayaqad darfan lima fi asyihin asana. Nahul jihati wal maqadiri wa masyido minal fi'li kamar mamin roma. Wa aklu waqtin qawfin kama yakul makan ilam ummama. Kang siful zakifin sarakan nawa ila fani muqaddara. Adar bawa dona bakal lebih nafi bidaran 36 khusus menah. Al maqulullah la kutubtun anil hajai wala tawala zima wa da'i. Wa qala ayashhabahal mujarradu wal aksu fi masbi al wa amsata. Tajrul fi rihafi wa la sayamtani ma'asid kali zinaqani. Wa bima yamal fi mutaifaqan wa fa'ilan wa syarufin. Yusab maf'ul al masri an banata ilal kasri qira'atin. Al maqulun tak
kata-kata tasbih pada semula kali bukan buka ada telah nahu lahu aliyya al-fiqh kawasani kapni angtahat konsirfa wa mimma yad'una ma aktsari nafsi aw bi fadilata kata muka natu hasrat ma ibafil asmasa wa man tafsiri ka imam mana amiru da fa yaswana wal hatu ma di badara mi pilih kan natlani wa lakan hadu amil muakhirin kana wa fi siwa huli dalili mutasa wa man taqin fa wahid fatawa sani wa akhir wa afrika wakatnya nufu alu ma ali tal kacita kulal citu wa kharajatal tawi dan awan awan di no awan ta kasuto sero teri sero di rojat wala tajma bimisri afri awasin suwakono asal lai hadin nanti alamas dari masih wa zamani min madulail fili ka amni min amin atana bi amal lahu ajlu wa junani akhazatan amrun akhar firha wazim da kan domin khafala du go mai di wore mai itu pun pasara bala lalu sami kun ro khabar wa akhirah ho yakun walobar wala tajma awalan ko domin nabi muhammad yang ko fuhila ayuk sinani wa isi ubnaka wa qad bako wa tak daya abdaka fa amil mumalaki dhamri matana sa'al dinjima asani awla inda al basar wa khara aksan guru ma asra in amilan tadaya fismin lamal qadul fali baiti min malamal ta'til kulli balu zumuhu wa ida kunasib wa yang lima wa kaya kuna hafu mata sama wa had fafat ladid az ilam yakir ka had fi masih ko jawaban aku sir fa yuzamul asli mujbin arawatat wa takal azil hamdakira kalau asyraku fa in kama man min alfisan majarakum ya salaman nakal ma fi ana wa ayatu ma amilas fi kasibtu ayatu wa atila siman biha fi jari wa di kana suri mencari au aradun atwa al muadali wa khutin kama dawu fam tadad pada ala lawal mudayat hawa matatan atatan atanasa wa lazim gurama atau khudim luzum afali saya kenahi fansi bi ma falau ila maram an fa'ilin law tadabratu kutub alamat fi'il mu'adda anta sirri wa qal masahib bidna wa amil istighol amil anil ma'mul wa ulqatun hasilatun bitabi ka ulqati bi nafsil ismi waqi'i fa saufi talqa wa sanan wa sanan fil lam yakun min hasal wa fasima sin bihar fi jari au bi tafatin kawasin jari warafu fi ghairil ladhi marja fa ma bi hafalat malam yubah wa idan madaf fulan bawa bi alasin fatfan mahaya wa ba'da atifin bila bas ala ma'muli fi ilmi mustaqirin awala fa akhtiran asbun qabla fil jatala fa fatama ila ulqala wala kata idal fil talama kata idal fil talama lam yarma qabla ma'malan ya wajib wa idala sabiqu ma bil ibtida yaqdasu far wa lazim abada Wanas buhat ma'ati batana mi fi'lihi kan tanilat kanula Wanas buhatmun wanas buhat ma'ati batala wanas buhat man indala sabi kumai tasabi fi kain wahid mah wasabi kong siku bibi ilin put birohat man wa fikil lima kot uthiro film itu maras min safin filan sala ahli binas bulan di al mahal an naifan lil fa'ili wa masyiwan naifin wa al qafira fi nas bulan maha koko fi babidana wa aram malusar wala aram mana dal qasuhar babi dipakai kerjaan bu sampai babi kasafi mati basu min walayanu bubatu hati in wujud bilah timah ulun bihi wa kot yarik wa qafli mundur fi amil masari aw habicarin fi laitan hari wa mali fa fa'alim al antali fi ikhtara wa qata wasin jalil wa in bishalin khifa lafs yutama walib qajura linai wahab wasil awsin fasila sinin ilain wa dami cakap wa fatmin wasali salati biham diwaslikal awalij ala nahu kastukhli fa saniyat taliyatal mutawaakal awal jalul film laja'a wa ja'ala min mudarin fatihah kain ta'il bakuli fi indaha fa awalal fil wal mutasib bil akhir silba mudini ka wasil ya nabu mafun bi afal fi ma lahu kana ila khawina iri al fa'il wa sya'anna khafara bau umar wa syadana huzana nauruhu sajar wa mati illa afina marhasar akhir wa tasbihin wasdahar wa akhiran mafula inna sun fitir aw idmar fa'ilu ghairu munhasir wa akhir mafula inna sun fitir aw idmar fa'ilu ghairu wa munhasir qad yu'u bi khilaf fil asl wa qad yajma fil qaba fi ali wal asl fi fi'li ayat sila wal asl fi mafula ayat fasila wal hatu fi ni'mal fata tustasanuli anna khosdal jinsi bi bayin fa ta'u macam siwa salim min mutakarin ala ibadin wal hasu qad ya'ti fil was ma ma'lum nazil majasi fi syarwa qa wala tu ma fa bi illa fadila kama zaka illa fatat min ala wa qad yubihu fasata ka ta'ifina wa al qad yabidu waqifi wa inna ma talzamu fi ilamut mari mutasilin aw fi min datakhiri fa ta'u tansin talil mati ita kana li usna kan falitul fata wa yarfa'u fa'ila fi'il ma'ufin wa ra kam zatin bi jaba min wara wa qad yuqalu sa'ida wa sa'idu wal fi'lu ridayri ba'du musnatu wa jada fa'ila damu sintali sinani au jamin ka fasyatu ada wa ba'da fi'lin fa'ilun fa'in duhar fa wa ila fa dhamirun satar alfa jadi marfu ayatan zaitun mulun jumlah fata hak lama wa arwa kata sabikin matbah karata tambah kata kafara wasani min huma gasan segasa wa bi fi kali hukmi itu desa wa inda ada jalai wa di
ilahin sekali seni beta wasalah. Wa ma lima qul alim tumut laqa lisani wa salisi aitin fuqiqa. ila salatin ra'a alima ata ila syara wa lama Dan wa akhadahu usia lakukan sementakun indah sulangin aku ilang sekang. Jaga darfin aw qadarfin aw amal wa imabati fasal ta utamal. Wakatan itu al-takulun imalin mustaqaman biwananya fasili. Wala tutisuna bila dalili suku tama qul au maquli. falir aryan min al-ilma ta'ala min qabl tama Adung irfan wa tunama ta'tiyatun liwahidin tazama. Wa in wala lama bida'in qasam qada wal isi wa mudalan hatam. Muhimi ayo mata ketemu tes minta di kau kablang nafima. Wa zawizil ilqa ala fi tidawan midomi rosani ulama tidak. qala ta'ala wa li ghalimati min jiwa wa ma'sul kalam razuqin Wa khusafi ta'liq wal ila imami qabliha fal akhirah qad zima. Wa khusafi ta'liq wal ila imami Wa abda alam radika syaira aidan bihab simtatan wa khabara. dan hasid wajah antum hadat jata wajah ala kata Isi fi il qalbi tusai bida'ani ra'a qala alim tu wajada. Kalatina finjin kalatila fi wa sya'a fi dalam fi isqatul fara'ital masuk di dohar wa tilam hamzah disifai mata sahibu tundal istifami. Wala tu ilam tatakar lakum malo bima linati dil fasutama. Wa qul majari qul fadilatan min masjid ala fasadi. Wa mufradana talima penyali fakta awin siban awil fakta dili. marfu'an amma subhan amur kata wa idrafata awalun dan nasibah Arakitun hadarat barakitun mafsadat dapat yang kala haula wala quwata wa sami cala. Hasibha mutaban aw mudari aba badada qalba qurafi'a. Amala innas alila fi nafi wa mufatatan saat ka ammu qarara. Inna wa akhwatuha wa khufifat ka anna aitun fanu mansubuha wa sabiton aitun ruwi. fal asalul faslu bifat aw nafsin aw tanfisin aw la wa qawlin La wa iyakun fi inna walam yakun ta walam yakun tasarrufun tani'a. Wa in khafafa nafas mazaka wa khabaras azwata min badi'an. Wal fi'lu badal fa'i fi wajhan subkanas bima ila tamin yatasib. Wa rubba masluk niya anha in bada manati kun aradahu mu'tamida. wa khuffatina faqal amal wa zamalu fi jamatu malu Wa libat inna lakina tinilai tabal alakan. Wa sura kama tu mala lam subiina bada anta samila. Wa wasil mabdi hafi mutadi irmala hawa qad yakun amalu. Wa tashabul wasita ma'mula wa tashabul wasita ma'mula qabal wal fasla wasman ala qabla wal khabar. wa qad jari kama atata ina talaka sama alaikum sawita Ala yari lama qad fi wala min al afali ma qaradiya. Wa badada tilka sirta salabal lama bida'ina wa ini lawasar. Madil fasa sawada binawi khair qali ini amadu. Bada ida pujaatin aw qasamila lama ba'da basenumi. fa tasaru min tadi fi indaka billahi kala inna tuqa Wa hukiyat bil qali ahab mala hal basirtu ayu amal. Faqsil wa ibtida wa fi bada jama su'inal yamin memilah. Wa amzaina talisati masaya masad wa kasbada kasir. Wa ra'ida tartiba illa billati alaita fiya au guna berobati. ta in azaitan alim bi anni kufur walakin abu bidni Fa inna anna la talakin mala ala ta'ala usmalikana min amal. Afal muqarabati. Wal fata wal kasra sifin minawi asyid wa tifal fadhi zukin. Wajaitan asa awal khamma biya das min qabla aku tukiwa. Wal fatha wal kasr alif sini min nahwi asitu wang tifal fatih jukin. Astamala mudara ini as'awa kana dari wasfu musika Ang asa itu ya tuha asa fi kata ja'altu wa qatu alif. Wa masul kada fila sayu kada babatal ku amma disuruh iwa syabah. Wa azamul hawa ka misha hawa bada asakan fa anusir. Wa ta'asa harwala tuju ila khobar wa hatma bi amutasila. akan wujudnya al-mudasan nasun wa tamur fi kisah Kakana kata wa asala fi mutara buru dua ini hudun khobat. Fasum fima wala ta wa ilmu sabati bilaisa. Wa malilla tapi siwa hini nama wa tudira fi syabal sukal. Fina kiwati ummila kaila salah wa qadari la tawa inda amala. Wa ba'da ma walaysa jarobat khobar wa ba'da la wa nafikan apa tujar. faraf amat bilakin afal min badi mansubi majmah zuhal Asal ku hakin syar azum kama fi anta ma'ni atu zulama. Ima la laisa amilan matuna ima bakana fi watar tipisukin. Kana wa akhadha wa min dalani kana mujazim kita pun wa wahat madasim. Wa ba'da an ta'widu ma'an hadud kamisli amma angto barokat tarif. wa yahdikunaha wa yabnu falwa fata'il walaka sanan sahar Wa qatu syatu kana fi hasm kama kana asal mata qatana. Wa mud maras anas manin wa in waqa ummi mama sabana an tana. Wala yalim amila ma'mul haba ila idda fa ada Wa hawa. masyiwahu nafisu wa nafsufati alaysa zalaka imam kufi. wa man usafi khabari lasri wa dutamami min abdurrahman tafi Katakan siapa kata minafiyah fajib yang matuat mentalia. Wa fi jami'i hadha wa sutul beraswa qul sababu utama hadar. Wa qul mati misahu kata mila ikan wa qul mati misahu Wa mislu kana damas bukon bima ka amtima binta musibah dirhama. fati awam fawah bilal fa'ali subihi nafsin aw nafsin fa'a akan azal bata ata asma am sawa sawa laisa bariha Tarfa'u kan dalam basmal bertasibu kana Sayyidina Umar. kana al itida
wa ahbab bisani abi asal an wahidin ka musyakin soal Radar biyal adda musian wa atam tafil haqqa manuton bil hikam. Apa halnya kalau khabara ada di khabadu qad mira fafata wa bin ayana fa ma kan kulli sana sama wa badalahu al-ghadi ma Allah barasunna fi nasi yamin da safar wa fi jawbika fasadun kadani fasadun sunniya anhu idrif wa fi jawbika fasadun kadani fasadun sunniya anhu idrif Wa hakuma yu'lam ja'isun kama taqulu zitun ba'daman hingga kuma. fa khabaril masriqatin aqata kamarna ila fa ahmada Kata itu ya sih kita siro kaina min alif au nasiro fa ida ada alaihi munarun ma bihi an mubinal baru wa nau indi dirhaman wali wa tasamun fi taqaddum mahabau Kana musnadan itilam kita aula jilmi sofi kamali mujida. kada ida mafinu kana khabara au tusamilu min hasira kana min sauji al irfan wa kun atina bayani wal asafil abari anta wa kharawa jabasu tatimen adororo walau pada fil hayo amal binya sin walau juga semalam ya Wa khalfatan bikum pamakhir lana wa rajulun minal kirami indana. fala yajuzul kita bila karamara kada kita mira oleh pun sudah menakabara atusan ma ifat fakir wa akhbaru bi tarbi al bi harusna min amana kain awi safar wa abisan melakukan haji ta'ala malaikat menaulah masalah Wa nufradul jamidu farikun wa in mustaqu khabatu domiri mustaqin. wa in takun iya wa mana ayat fa fiha kam tan hasbiya kafa Mafratan jadi wa jumlah hamiyat makna itu sifatnya wal khabaru tutul mutin wa ida kalau ban wala yati syahida wa famudatan bil ida kata kau wa khabarin bil mubtada Wasani mubtadan wa dalau sofar intis wal ikroditif komistakor. fa kiswakas kamin nafi fa kad yajri nafsin ur rasyad wa awam dat masani fa'ilun anna fi asan dali mutadaun sayyidun wa ada khabarin mutasayyidun nadirun man tadar al mu'af bi ada ta'fi wa hafa al di intuma di ada di asbabi kau makatan hadis Waqad yashiru alaman bil golabah mutokun amasuku al-alqabah. kal fadli wal harsi wal manifati juga wahsyani fatul alami ali tahalala ma kana amin dikilah walid irain ka bana tabari kadawatu bana saya kasasari maka dia situlah senang kalau diwal anamala dina semati Al-harfu ta'rifin awila mufaqat fanamatun araftakul fi namat. al mausulu ka adalah tujuh lima masul syarka murafat marfa wa kar kata ka hasmu wa fi wasin kubila ka anda qadir pada amri min qadar fi itu mutasilun ini nasab fi fi'lin aw sing kamana juhab insyaallah hal bagi ibas membi wal hafu inda mukas menjali Yustatal waswa illam sulfal khatfu nazim wa aku ayuf tajal. fa fatum arafam da kana fi al harfi ayat garu ayat fati lain kama warikat malam itu wasilah domir hada wasifatun syariatun surat walau qaul hadum rabbil falikol wa jumlatan asybu alladhi yusibihi kaman indilatin nakufil Wa kullu hal zimu ba'da usilah ala domir la'iki mustamilah. fa mislumat kata mislami aman italam tul fi kalami wa kallati ayatan dari kulladai tatu wa mati allati azamatu waman mama wa atusa bima tukir wa hakada du in tu suhir bila dari wala ilati qad awala ikalati nasan wa ka'a Jam'ul ladib laladina mutlaqa wa ba'duhum bil wabirab annatoko. fa nunu mijani wa kana syita ay kana wa ta'awud bi syita kalimat ali alil alama wa nunu pusat kalama lama masulul asmi ila dir wasalati wa ida masuni ala tasbiti ismul isa bidari mafadun mendakan asibi dua kita beri abi sama fu au hana abu menani kan tikon ahina Wabi huna wa huna asyad ila dalil makani wa bil kafasilah. fil kafi habatun alamin ama awalan in kunna hamdani'a tapi wala asyik sama lakukan kalamatu fi naziru wa dhanita lil mutan matafi bisbau dinita kurtuti bidari mafadun mendakan asibi dua tidak ala sekasih Al alam wa misluhu barotil mabarok kata fajari alamunil fajaroh. mindaka umuriyatini akrabi wa hakata su'atun salafi wa wadu libatil ajnasi alam ka alamin asfasi lazim wa wa syafil alam idul idafa ba'di syamsin wa bi wafa wa jumlatun mama bibasin wa kibada indi wa hitan wa iba Wa min humangkulun kafat wa aswadur tijalin kasu ada wa udar. wa in yakuna mufratan fatih hakan wa ila adla radif asna atabakunat ma ala qafa wa asan ta insi wa syaitan wa qararin wa tani wa laiki wa sukun wa lati mawasiki ismu yu'an sama maka alam maka capai wahyu Anakiratu wal ma'rifatu. Ofi laduni laduni kola wa fi qadni wa qadin haku aidun qad yafi. fil bariyati wa tirar khafa minni wa ibtuwan fasalafa walitani fasyawalitu natar wa mala ala kiswakun khairan wa ya anik libalifan qasd wa ya walitani fasyawalitu wa mala ala kiswakun khairan walitani fasyawalitu wa qabla ya nasi ma'al fi laduzin wa nuwikayatin wa laisi kanadim wa fitihati wa badin safa salawa qajibi wa fihi Wa basra qadimil akhoso fi tisoli wa qadima mastafin fisoli. kada kahiltanihi wa tisala akhtaru nutan tisala wasil awi sila asali wa ma'asfa fi kuntu yukhul fundama wa bi
wa fi ikhtiyari la yaji'ul mufasil tata yaji'al mutasil Pada disapin fi salun ila iya wa tafi rasa muskilah. wa turtifa ilmu fisolin anahu wa anta wal fu'ru la tastabihu Amin dawir rafi ma satiru kafa wa kunat tasfuru. Wa alifan wa lawan lima wa kabir ka kama ma'lana. lil wasiham suka butuh ila itu kasbitu Wa qul mutmanna bina jipala dengan segala manasik. kaliya'i wal kafi min ibn armak wal yazi wal hamin salihi mamala Qad fisalil malan kita wala yar ilah bil afata. Nama itu kaitan aku turut tanpa bawa satu sendiri. wa ghairuhu mendapatkan kabadi wa hindababni wal hulami waladi Nanti otan kabul al mu'asira awal kelima kiamah al ketemu. mu'rab wal mabni wa rafa fihi mani wa jazima salah sahuna taklifu malazima Ta'rifan fihi kal jismi wa artinas wa kayyid rarmi. Wa ayu fi'lin akan ngalif awal ayun fa umatalan urif. Wa ayu fi'lin akhirin fa alif awal. wa tanima kusum alas budar wa rabbin wa qad itu nujar Fa awal wa fi kudewa sami wa walati kutkusia. asami mu'tala min al asma'i makal mustafa al murtaki makarima Wa hadfan jasmi wa najisma kalam taku lil tarmi wa lama. Wa ja'alin nahu yaf'alani marakan wa tatkina wa tasaluna. wa jurabil fatatima la yasri malayu da wa kubba al urdif Kata ulah di bawah Islam kau cuy ke adia fi dan wa ma bita wa alifin qadjun ayub syaru fil jari wa finas bima'a Fanu lima sumiya wal murhad bi aksi takas mar pendafi. Kanu nama cikin mau kita kalah kita sinatok. wa babu wa misain qadari dal babu wa inna qam yadarid Ulu wa alamuna ilayna wa binasatu wa sunana. wa sibitani wa fi isfuna wa batu ulai kawal ahluna Farfa bi wa bi yatwasbi salimatan nawil wa nibi. Wa takhlufu la fi jamilan jar wa nasmut afatun qad ulif. fil zakata kasani pasatani ka penido penatini sriyani Ya alifil fa'il musana wa kil aida bi mutmain mudafan wa sila. syartu dal i'rabu ayyudut nala lil yakaja aku abi kada tilah Fa fi abin wa ta'ali yang beruwa qasra kena syaru. Apun akun hamun kada kawahan ulang sudah kal akhir asanu. nida kadu insubatan labana al khumaythul min hubana Wa fa bi wa nasbanan fil ali wa jubi anna min hasasib. wa zin bi tasdin wa durma dikir ya nubu nauja aku bani namir Farfa bi kami wajhan fatahun nasra kasran kata dua akhir yashur. Tadi semoga khusus mencari kamu kau khusus fil bi'an jazima. ora fawanas wa ta'ala balas menafili naulan ahaba Wa min itu Fatimah tu kasematan kainaan sin haidu wasakin kam. wa min Wa min itu Fatimah tu kullu kasematan. harum mustahiqul lil bina wal asub lam ta'ishakana Min duni takutum fasina min duni nasin kajar aman Wa syuti. fi'lan akan mamudin dunia wa arab dari anik Maria. wa mura plus ma kasalima misyabil harfika adin suma Wa kan ya batin ane pira-pira ta asim makam tikon usilah. tasyafil wa tifismi kitana wal makna itima tawafi guna Wal ismu min umurabun wal mu'mini syafain minal khurfu ini. Al kalamu ma ta'alafu minhu wal amru innam yakun ma'al fi wa ismun sahih. wa ma dia lafal libi tamasim bi nunfi lal amin amruhim Siwa mal hafu kama fi walam fi mudal nyali dan kaya sambil sabita fa alta wa atat wa yaf'ali wa nu'akhilana fi'lu yang jali Cari watani wal al wal musatil ism tambah hasal. itu kalimat nur kalau amal kalimatun biha kalam qati'am. Malam munalatul fi tabasim nasun fi subhan bil kalim Muqaddimah wa ma fi bi ibadi wa fi wali wala fi jati ahya. wa wa fisafil haizlah billah mustaqibun sana ya jamila Bismillahirrahmanirrahim.